Isṛayiliyen d Iṛumaniyen tteṭṭfen Siditneɣ Ɛisa. Menbeɛd i tẓaǧǧit-nni, yeffeɣ Ɛisa k imeḥḍaren-nnes ẓwan iɣẓar n Qidrun. Din ijj n jjarda, udfen dayes netta d imeḥḍaren-nnes. Tuɣ Ayahuda-nni i t-ɣ-izzenzen issen amcan-nni, minzi Ɛisa tuɣ itmerqa dinni aṭas akked imeḥḍaren-nnes. Ṣafi, yus-d Yahuda ɣer jjarda-nni, yiwi-d akis rɛeskar, twasekken akides ɛawed ca n iɛessasen zeg Ifarisiyen u zi rruyas n lfuqha. Usin s refnarat d isefḍawen d resnaḥ. Issen Ɛisa merra min d as-ɣ-iweqɛen, iffeɣ-d ɣer-sen, inna-sen: "Min xaf trezzum?" Nnan-as: "X Ɛisa zi Nnaṣira." Inna-sen: "Aqa d nec." Ibedd akid-sen Yahuda-nni i t-izzenzen. Wami d asen-inna aqa d nec, dewren ɣer deffar, uḍan ɣer tmurt. Inna-sen ɛawed: "Min xaf trezzum?" Nnan-as: "X Ɛisa zi Nnaṣira." Inna-sen Ɛisa: "Qa nniɣ-awem-t, d nec. Mara trezzum xaf ijj myina d uyurn." S wawal-a ikemmer min inna Ɛisa zi qber, yeɛni: "War da iweḍḍar ḥedd zeg yinni da yi-tucid." Simɛan Buṭrus tuɣ ɣer ssif, ijbed-it-id, iwet-as zayes ismeɣ n ṛṛayes n lfuqha, iqess-as ameẓẓuɣ afusi. Ismeɣ-nni qqaren-as Marxus. Inna-s Ɛisa i Buṭrus: "Err ssif-nnec ɣer umcan-nnes. Rkas-a n rɛdab i da yi-yuca Baba, ma war sesseɣ ca zzayes?" Rɛeskar d ṛṛayes-nsen d iɛessasen n Isṛayiliyen ṭṭfen Ɛisa, cerfen-t. D amezwaru nedhen-t ɣer yijjen qqaren-as Ḥanin, minzi netta d baba-s n temɣart n Qeyyafa. Qeyyafa tuɣa-t d ṛṛayes n lfuqha deg useggas-nni. Netta tuɣa inṣeḥ i Isṛayiliyen, inna-sen: "Qa ḥsen ad immet ijjen waryaz x cceɛb." Simɛan Buṭrus inekkeṛ Siditneɣ Ɛisa. Simɛan Buṭrus d ijj n umeḥḍar nniḍen iḍfaren Ɛisa. Ameḥḍar-nni meɛruf ɣer ṛṛayes n lfuqha, yudef ak Ɛisa ɣer mraḥ n taddart n ṛṛayes-nni. Buṭrus ibedd itraja berra ɣer tewwurt. Iffeɣ-d umeḥḍar-nni i yeǧǧan meɛruf ɣer ṛṛayes n lfuqha, issiwel ak tɛessast-nni yettirin di tewwurt, issidef-d Buṭrus. Taɛessast-nni iḥeṭṭan di tewwurt tenna-s i Buṭrus: "Ma ur teǧǧid cek zeg imeḥḍaren n bnadem-a?" Inna-s: "Nec, lla." Ixeddamen d iɛessasen bedden dinni, ggin timessi s refḥem zzɣar nɣas minzi tesmeḍ. Ibedd ula d Buṭrus akid-sen ḥima di zzɣar. Yebda ṛṛayes n lfuqha itteqsa Ɛisa x imeḥḍaren-nnes d min isselmad. Inna-s Ɛisa: "Ttbeccareɣ zdat yiwdan, sselmadeɣ-ten rebda di tmezidawin, ula di tmezida tameqqrant mani ttmunan Isṛayiliyen merra. War ssiwileɣ walu s tnufra. Nec, mayemmi da yi-tesseqsid? Sseqsa yinni da yi-yesrin min d asen-nniɣ. Nitni ssnen min nniɣ." Inna-s Ɛisa manaya, rexden-it ijjen zeg iɛessasen ibedden dinni, yuca-s ijjen useqqir i Ɛisa, inna-s: "Ma s wawal-a i ziɣ ad tarred x ṛṛayes n lfuqha?" Inna-s Ɛisa: "Mara xḍiɣ deg wawal, ini-yi min di xḍiɣ. Mara ssiwleɣ nican, mayemmi da yi-tektid?" Ssenni yessekk-it Ḥanin d ameḥbus ɣer Qeyyafa, ṛṛayes n lfuqha. Buṭrus ibedd dinni izzɣar ɣer tmessi. Nnan-as: "Ma ur teǧǧid ula d ccek zeg imeḥḍaren-nnes?" Netta inekkeṛ, inna-sen: "Nec, lla." Rexden-it ijjen zeg ixeddamen n ṛṛayes n lfuqha. Netta yetteɛnad i wenni umi iqess Buṭrus amejjun, iṛuḥ inna-s i Buṭrus: "Ma ur teǧǧid ccek i ẓriɣ akid-s di jjarda-nni?" Buṭrus inkeṛ ɛawed, u dinni yedden uyaziḍ. Isṛayiliyen tthamen Siditneɣ Ɛisa ɣer Iṛumaniyen. Wwin Ɛisa zi taddart n Qeyyafa ɣer qṣar n lḥakem, tuɣa zic. Isṛayiliyen war udifen ca ɣer qṣar ḥima wa sḥarrim ca rɛid x yixef-nsen. Iffeɣ-d ɣer-sen lḥakem d aṛumani, qqaren-as Bilaṭus. Inna-sen: "Man ttuhmet i ɣawem x bnadem-a?" Nnan-as: "Meɛlik wa yeǧǧi d lmujrim, ad taf wa d ac-t-id-nettiwi ca da." Inna-asen Bilaṭus: Iwa awimt kenniw, axas tḥekmem s ccariɛa-nwem. Nnan-as i Isṛayiliyen: Wa ad aneɣ-tsemmeḥ mca kenniw a nneɣ ula d ijjen. Yewqeɛ manaya ḥima ad ikemmel wawal yenna Ɛisa x lmukt i ɣa yemmet. Ssenni yudef-d ɛawed Bilaṭus ɣer qṣar, iraɣ ax Ɛisa, yenna-s: Mack d azeǧǧid n Ayt Isṛayil? Yenna-s Ɛisa: Manaya ma teqqareḍ-t zi ɣar-k niɣ nnan-ac xafi nneɣni? Yenna-s Bilaṭus: Manec d Aisṛayili? Lumma-nnec d rruyas n lfuqaha i c-d-yiwin ɣar-i, min teggid? Yenna-s Ɛisa: Lmulk-inu mačči zi ddunect-a. Meɛlik lmulk-inu zi ddunect-a, ataf imeḥḍaren-inu ḥarben ḥima wa uṭṭiɣ ca deg ifassen n Isṛayiliyen. Lla, lmulk-inu wa yeǧǧi ca ssanita. Yenna-s Bilaṭus: Zeɛma, cek d azeǧǧid? Yenna-s Ɛisa: Tennid cek nec d azeǧǧid. Nec xerqeɣ-d usiɣ-d ɣer ddunect ḥima cehdeɣ i lḥaqiqa. Merra win iǧǧan zi lḥaqiqa ad iḍfer awal-inu. Yenna-s Bilaṭus: Iwa, min teɛna lḥaqiqa-ya? Wa mi yenna yammu, iffeɣ ɛawed ɣer Isṛayiliyen, yenna-sen: Wa d ay-tufiɣ bu ttuhmet. Walakin tennumem zeǧǧqeɣ-awem-d yij n umeḥbus di lɛid ameqqran. Rexxu, ma texsem ad awem-d-ḍelqeɣ i uzeǧǧid n Ayt Isṛayil? Ɛeyḍen s jjehd, nnan: Wa d-ḍeǧǧeɣ ca i wanita, ḍelq-d i Barabas. Tuɣa Barabas d aqeṭṭaɛ ibriden. I Isṛayiliyen rezzun ad ṣellben Siditna Ɛisa. Yuwi Bilaṭus Ɛisa ḥima t-kksen rɛeskar s usɣun. Muden-as ij n ttaj n isennanen, ggin-as-t x uzeǧǧif-nnes, ggin xas aserham d azeggaɣ. Tqerraben ɣer-s, ccaten s iseqqiren, qqaren-as: Salam ay azeǧǧid n Ayt Isṛayil. Iffeɣ-d ɛawed Bilaṭus, yenna-sen: Xzart, ad awem-t-id-ssufɣeɣ ḥima tessnem billi nec wa d ay-tufiɣ bu ca n rḥaǧt n ttuhmet. Ssenni yeffeɣ Ɛisa ɣer berra s ttaj-nni n isennanen d userham-nni azeggaɣ. Yenna-sen Bilaṭus: Haqqa bnadem-nni. Wami t-ẓrin rruyas n lfuqaha d iɛessasen, ttɛeyyaḍen s jjehd, qqaren-as: Ṣelleb-it! Ṣelleb-it! Yenna-sen Bilaṭus: Issimt kenniw ṣellbem-t, nec wa d ay-tufiɣ bu ca n rḥaǧt n ttuhmet. Rrin xas i Isṛayiliyen, nnan-as: Ɣer-neɣ ij n lqanun. Ɛla ḥsab lqanun-nni texs ad yemmet, ma izi netta yettarra ixef-nnes d mmi-s n Ṛebbi. Wami yesra Bilaṭus awal-a yeggud kṭa, yudef ɛawed ɣer qṣar-nnes, yenna-s i Ɛisa: Mani ccek? Ɛisa war xas yerri ca. Yenna-s Bilaṭus: Ma ur k-id-issiwil ca? Ma ur tessind billi ɣer-i jjehd ad ac-ḍelqeɣ niɣ ac-ṣellbeɣ? Inṭeq-d Ɛisa, yenna-s: War ɣer-k bu jjehd xafi illa mara yemmuc-ac zi Ṛebbi. Ɛla ḥsab manaya, wenni d ay-d-yiwin ɣer-c, ɣer-s ddnub kṭa zzay-k. Ssenni yerzu Bilaṭus ad as-iḍreq. Walakin i Isṛayiliyen ttɛeyyaḍen s jjehd, qqaren: Mara tḍerqeḍ i waryaz-a, ataf wa teǧǧid ca d ameddukel n Qayṣar. Merra wenni yettarran ixef-nnes d azeǧǧid, netta ḍedd i Qayṣar. Wami yesra Bilaṭus awal-a, issufeɣ Ɛisa, iqqim Bilaṭus x lkursi n leḥkam deg umcan qqaren-as Ssaḥa n Uẓru. S wawal n Isṛayiliyen qqaren-as Gabbaṭa. Nnhar-nni d jjemɛa ɣer jwayeh n 12, ssewjaden i lɛid ameqqran. Yenna-asen Bilaṭus i Isṛayiliyen: Haqqawem azeǧǧid-nwem. Walakin ttɛeyyaḍen s jjehd, qqaren: Iysi-t! Iysi-t! Ṣelleb-it! Yenna-asen Bilaṭus: Ma ad ṣellbeɣ azeǧǧid-nwem? Rrin xas rruyas n lfuqaha, nnan-as: War ɣer-neɣ bu uzeǧǧid illa Qayṣar. Ssenni isellem-asen-t ḥima t-ṣellben x ṣṣalib, iysin Ɛisa.